Radio Tierra presenta... Invítame a pecar, quiero pecar contigo. Cancionero. No me importa pecar. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú conmigo... Ronald Good, a ese bello lirio despeinado. Quizás sería posible rescatar a Ronald Good, entre tanto joven acribillado en aquel tiempo de las protestas. Tal vez sería posible encontrar su mirada color miel entre tantas cuencas vacías de estudiantes muertos que alguna vez soñaron con el futuro esplendor de esta impune democracia. Al pensarlo, su recuerdo de niño grande me golpea el pecho y veo pasar las nubes tratando de recortar su perfil en esos algodones que deshilacha el viento. Al evocarlo, me cuesta imaginar su risa podrida bajo la tierra. Al soñarlo, en el enorme cielo salado de su ausencia, me cuesta creer que ya nunca más volverá a alegrarme la mañana el remolino juguetón de sus gestos, porque sería lindo volver a encontrar al Ronald en aquella comuna de Maipú, donde yo le hacía clases de artes plásticas en la media luna de los 70, y él no estaba ni ahí con el arte, hueveando toda la hora, derramando la témpera, manchando con rabia la hoja de bloc, molestando a los más ordenados, mientras yo trataba de enseñar el arte prehistórico, mostrando diapositivas, mientras yo le daba con el arte egipcio, mostrando láminas de pirámides y tumbas faraónicas, y el Ronald, insoportablemente hiperkinético, aburrido con mi cháchara educativa, lateado, estirando las piernas de adolescente crecido de pronto, porque era el más alto, el pailón molestoso que no cabía en esos pequeños bancos escolares, el payaso del curso que me hacía la clase un suplicio, rayándose la cara, riéndose de mi discurso sobre la historia del arte, hasta que llegué al arte romano, el arte militar del imperio. Entonces, por primera vez lo vi atento, mirando con asco las esculturas de esos generales y los bloques de ejércitos tiranos. Por primera vez se quedó inmóvil escuchando, y yo aproveché esa instancia de atención para meter el discurso político, riesgoso en esos años, cuando era pecado hablar de contingencia en la educación. Y el Ronald, tan atento, participando, ayudándome en esa compartida subversión a través de la ingenua asignatura de las artes plásticas. Y luego, al terminar la clase, cuando todo el curso salió en tropel a recreo, al levantar la vista del libro de asistencia, el único que permanecía sentado en la sala era Ronald, en silencio. ¿Y usted qué hace aquí?
que no escuchó la campana del recreo? Y él, sin decirme nada, me miró con esos enormes ojos castaños, estirándome la mitad de su manzana escolar, como un corazón partido que sellaba nuestra secreta complicidad. Desde aquel día, ese bello despeinado, no se perdía palabra de mi oratoria antimilitar. «Oiga, profe», me decía para callado, «¿hay que hacer algo para que se acabe la dictadura?» «Algo estamos haciendo, Ronnie, no se acelere. Mientras tanto, usted tiene que estudiar, dar el ejemplo y no andar quebrando los vidrios de la inspectoría, ni menos hacerle muecas a la directora, ¿me entiende?» Y allí, en medio del patio pajareado de niños, lo dejaba pensando, rascándose la cabeza rubia, que brillaba como una flama limona, esas lejanas mañanas de cristal, a fines del 70. Poco tiempo me duró esa estrategia de concientizar por medio de la historia del arte. Por ahí algo se supo, alguien escuchó, y sin mediar explicación tuve que abandonar las clases en esa comuna. Nunca más vi a Ronald Good. Jamás supe qué pasó con él en los crispados años que vinieron. Nunca me enteré si también lo habían expulsado de ese colegio, al igual que a mí. Solamente el 20 de mayo de 1986 me llegó la noticia de su asesinato en medio de una manifestación estudiantil en el Puente Loreto. Ese día, recién me enteré por la prensa que Ronald estudiaba para auditor en el Instituto Profesional de Santiago, que tenía apenas 19 años. Esa tarde, cuando una maldita bala milica había apagado la hoguera fresca de su apasionada juventud. Ahí también supe que había agonizado 3 días con su bella cabeza hecha pedazos por el plomo dictatorial. Aún así, por muchos años, creí reconocer su risa en las bandadas de estudiantes que alborotan el parque, las plazas, el río y la tarde primaveral. Creo que hasta hoy no me convenzo de su fatal desaparición y lo sigo viendo florecido en el ayer de su espinilluda pubertad. Tal vez nunca logre borrar la sombra de culpa que me nubla el recuerdo de sus grandes ojos pardos, aquellos lejanos días de escuela pública, cuando me regaló en su mano generosa la manzana partida de su rojo corazón. Radio Tierra presentó Invítame a pecar. Quiero pecar contigo. Cancionero. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú conmigo. Este proyecto cuenta con el apoyo del Fondo de Medios de Comunicación del Ministerio Secretaría General de Gobierno. Radio Tierra presenta Invítame a pecar. Quiero pecar contigo. Cancionero. No me importa pecar. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú conmigo. Thank you.
el tango triste del macho chileno. Y uno se pregunta por los machos de entonces, los cowboys del oeste nacional, que escupen por el lado y pelan a las mujeres, entre eructos de vino tinto y pebre cuchareado en la cantina chilena, los gorilas amantes de la parrillada, el costillar grasiento y las carnes rojas, semicrudas, que les gotean en sus bigotes de escobillón mexicano. Uno se pregunta por aquellos cóndores tan fanfarrones con su falito de perejil que lo amasan en el bolsillo como si fuera la cuncuna al éxito, como si fuera la manilla que les abre todas las puertas. Mira tú, si no será pura fantasía de enanos borrachos agarrados de un farol, no será un complejo frente al mito del negro o a los gigantes gringos y en última instancia a la potencia engrupida de los argentinos que le hicieron un obelisco al pene che en medio de la gran capital para que los turistas se queden con la boca abierta mirando esa punta que picanea el cielo. ¿No será puro tango? Pura embriaguez de patota y letras lloronas de resentimiento con la mujer. La milonga traidora que se fue con otro, que lo engañaba y él nunca lo supo. Mirá qué boludo, tan preocupado del último partido de la selección de fútbol, del último partido de tenis, que nunca se dio cuenta, que nunca supo que la paloma lo había dejado de querer. ¿Y cómo saberlo si a él nunca le importó lo que la mina sintiera? Porque con ser mujer, madre, novia, amante, esposa, ya lo tenía todo, ¿y para qué quería más? ¿Para qué quería sentir? Si el tango era cosa de guapos, asunto de hombres que se juntan a lagrimear las patadas de la vida, y esa filosofía dura era propiedad del varón, eran cosas de la naturaleza, y él no tenía la culpa de haber nacido primero con esa tremenda responsabilidad, con esa gran misión de llevar la hombría adelante, pase lo que pasara, como le decía su taita. No era su culpa, porque desde chico le dijeron que la diferencia con la mujer que él amasaba en su bolsillo roto era su garantía para ir por el mundo ostentando su pinga viril. Entonces, él creía que ese gusanito significaba poder y venía garantizado para la posteridad. Era eterno como Dios. Más bien, era como tener a Dios en la mano o ir por el mundo de la mano de Dios. Por eso se las creía todas, posando de hombrecito, bien hombrecito, que no usaba el pelo largo, como esos jipientos de las ferias artesanales, esos jipientos que se ponían arito en la oreja y se marihuaneaban mariconamente en los prados del forestal. Él no era así. No se las había ganado tan fácil de pelucón vagoneta. Él era hombre de trabajo, hombre de esfuerzo, como le decía su apá al compás del tango.
se vestía como hombre, con ropa de hombre, con camisa de hombre y pantalón suelto de macho serio. Nunca se atrevió con esos colores fuertes, y menos esos blue jeans apegados al poto que usaban algunos de sus amigos. Él era hombre, y nadie lo podía dudar. Por eso no aguantaba bromas, ni abrazos muy apretados, ni besos en la cara, y se embroncaba con las palmadas en el traste que se daban los cabros en la cancha cuando metían un gol. Él se hacía respetar y se agarraba a combos con quien fuera, porque peleando, dando golpes y patadas, reafirmaba su nombre y el de su papá. Pero no iba a pelear por las minas. Todas eran iguales. Todas eran putas y traicionaban con el mismo puñal, como decían los tangos que escuchaba su papá. Además, en Chile decían que había 3 mujeres por hombre, 3 hembras para cada chileno, y no tenía que preocuparse. Lo que nunca le dijo su papá era que ese personaje y su muñeco, en el fondo, solo eran puro tango, porque llegada la vejez, Tarzán y la monachita tenían término de contrato, porque a los 60 el organillo de un guapo corrido ya no levanta carpa ni la tela de una araña. Que la misma palanca cachera de su orgullo ya no responde, ni siquiera con un kilo de Viagra, y aunque le ponga ají cacho de cabra, y aunque se dé latigazos con ortiga, el orangután del poder ya no se mueve, no salta como entonces, cuando era el rey de la jungla. Mirá tú qué fatalidad, ni la electricidad lo despierta de su fatiga de abuelo. Y entonces, ¿cómo seguir viviendo, mamacita, con esta depresión, con ese cheque sin fondo que le dieron desde niño, cuando le aseguraron que ninguna hembra se resistiría a sus encantos, porque él era el guapo más plantado, que echaba 3 al hilo y sin saque, que nunca nadie lo vio derrotado, que nunca lo vieron quebrarse ante la gente, y que jamás, jamás se sintió tan amargado como ahora, tan solo y sin su papá, pero al mismo tiempo más tranquilo, más libre, casi feliz de poder soltar el llanto triste de un macho anciano mojándole los pantalones y los zapatos. Radio Tierra presentó Invítame a pecar. Quiero pecar contigo. Cancionero. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú conmigo. Este proyecto cuenta con el apoyo del Fondo de Medios de Comunicación del Ministerio Secretaría General de Gobierno. Radio Tierra presenta Invítame a pecar. Cancionero. No me importa pecar. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú.
conmigo. La leva. Linda muchachita. Al mirar la leva de perros babosos encaramándose sobre la perra cansada, la quiltra flaca que ya no puede más, que se acurruca en un rincón para que la deje tranquila la jauría de hocicos y patas que la montan sin respiro. Al captar esta escena, me acuerdo de aquella chica fresca que pasaba cada tarde con su cimbreado caminar. Era la más bella flor del barrio pobretón, que la veía pasar con sus minifaldas a lunares, cuando los 60 contagiaban su moda destapada y fiebres de juventud. Ella era la única que se aventuraba con los escotes atrevidos y las espaldas piluchas y esos vestidos cortísimos como de muñeca que le alargaban sus piernas del tobillo con suecos hasta el mini calzón. En aquellas tardes de calor, las viejas sentadas en las puertas se escandalizaban con su paseo, con su ingenua provocación a la patota de la esquina, siempre donde mismo, siempre hilando babas de machos burlescos, la patota del club deportivo, siempre dispuesta al chiflido, al mijita rica, al rosario de piropos groseros que la hacían sonrojarse, tropezar o apurar el paso, temerosa de esa calentura violenta que se protegía en el grupo. Por eso la chica de la moda no los miraba, ni siquiera les hacía caso con su porte de reina rasca, de condesa torreja, que copiaba moldes y figurines de revistas para engalanar su juventud pobladora con trapos coloridos y zarandajas pop. Tan creída la tonta, decían las cabras del barrio, picadas con la chica de la moda, que provocaba tanta envidiosa admiración. Parece puta, murmuraban riéndose, cuando el grupo de la esquina la tapaba con besos y tallas. Y puede haber sido el calor de ese verano el detonante culpable de todo lo que pasó. Pudo ser un castigo social sobre alguien que sobresale de su medio, sobre la chica inocente que esa noche pasó tan tarde, tan oscura la boca de la calle, tenía sombras de lobo y curiosamente no se veía un alma cuando llegó a la esquina, cuando extrañada esperó que la barra le gritara algo, pero no escuchó ningún ruido y caminó como siempre, bordeando el tierral de la cancha de fútbol, cuando no alcanzó a gritar y unos tentáculos la agarraron desde las sombras, y ahí mismo el golpe en la cabeza, ahí mismo el peso de varios cuerpos revolcándola en el suelo, rajándole la blusa, desnudándola entre todos. Querían despedazarla con manoseos y agarrones desesperados. Ahí mismo se turnaron para amordazarla y sujetarle los brazos, abriéndole las piernas, montándola epilépticos en el apuro del capote poblacional.
los tirones de pelo, los arañazos de las piedras en su espalda, en su vientre toda esa leche sucia inundándola. Y en un momento gritó, pidió auxilio, mordiendo las manos que le tapaban la boca, pero eran tantos y era tanta la violencia sobre su cuerpo tiritando, eran tantas fauces que la mordían, la chupaban como hienas de fiesta. La noche sin luna fue compinche de su vejación en el Eriazo. Y ella sabe que aulló pidiendo ayuda. Está segura que los vecinos escucharon, mirando detrás de las cortinas, cobardes, cómplices, silenciosos. Ella sabe que toda la cuadra apagó las luces para no comprometerse, más bien para ser anónimos espectadores de un juicio colectivo. Y ella supo también, cuando el último violador se marchó subiéndose el cierre, que tenía que levantarse como pudiera y juntar los pedazos de ropa y taparse la carne desnuda de moretones. La chica de la moda supo que tenía que llegar arrastrándose hasta su casa y entrar sin hacer ruido para no decir nada. Supo que debía lavarse en el baño, esconder los trapos de su moda preferida y fingir que dormía despierta, crispada por la pesadilla. La chica de la moda estaba segura que nadie serviría de testigo si denunciaba a los culpables. Ella sabía que toda la cuadra iba a decir que no habían escuchado nada y que si a la creída de la población le habían dado capote los chiquillos del club, bien merecido se lo tenía, porque pasaba todas las tardes provocándolos con sus pedazos de falda. ¿Qué quería si ensolentaba a los hombres con su coqueteo de maraca putiflor? Nunca más vi pasar a la chica de la moda bamboleando su hermosura. Y hoy, que miro la leva de quiltros babeantes alejándose tras la perra, pienso que la brutalidad de estas agresiones se repite impunemente en el calendario social. Cierto juicio avala el crimen y la vejación de las mujeres que alteran la hipocresía barrial con el perfume azuceno de su emancipado destape. Estás pensando siempre en su cariño y eso le gusta tanto como a un niño. Radio Tierra presenta Invítame a pecar. Quiero pecar contigo. Cancionero. No me importa pecar. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú conmigo. Mensaje de amor al oído de la memoria. Y fueron tantas patadas, tanto amor deserrajado por la violencia de los allanamientos, tantas veces nos preguntaron por ellos, una y otra vez, como si nos devolvieran la pregunta, como haciéndose los lesos, como haciendo risa,
como si no supieran el sitio exacto donde los hicieron desaparecer, donde juraron, por el honor sucio de la patria, que nunca revelarían el secreto, nunca dirían en qué lugar de la pampa, en qué pliegue de la cordillera, en qué oleaje verde extraviaron sus pálidos huesos. Por eso, a la larga, después de tanto traquetear la pena por los tribunales militares, ministerios de justicia, oficinas y ventanillas de juzgados, donde nos decían, otra vez estas viejas, con su cuento de los detenidos desaparecidos, donde nos hacían esperar horas, tramitando la misma respuesta, el mismo señora, olvídese, señora, abúrrase, que no hay ninguna novedad. Deben estar fuera del país. Se arrancaron con otros terroristas. Pregunten investigaciones en los consulados, en las embajadas, porque aquí es inútil. Que pase el siguiente. Por eso, para que la ola turbia de la depresión no nos hiciera desertar, tuvimos que aprender a sobrevivir llevando de la mano a nuestros Juanes, Marías, Anselmos, Cármenes, Luchos y Rosas. Tuvimos que cogerlos de sus manos crispadas y apechugar con su frágil carga, caminando al presente por el salar amargo de su búsqueda. No podíamos dejarlos descalzos, con ese frío, a toda intemperie bajo la lluvia tiritando. No podíamos dejarlos solos, tan muertos, en esa tierra de nadie, en ese piedral baldío, destrozados bajo la tierra de esa ninguna parte. No podíamos dejarlos detenidos, amarrados, bajo el planchón de ese cielo metálico, en ese silencio, en esa hora, en ese minuto infinito con las balas quemando, con sus bellas bocas abiertas, en una pregunta sorda, en una pregunta clavada en el verdugo que apunta. No podíamos dejar esos ojos queridos tan huérfanos, quizás aterrados bajo la oscuridad de la venda, tal vez temblorosos, como los niños que encandilados entran por primera vez a un cine y en la oscuridad tropiezan, y en el minuto final buscan una mano en el vacío para sujetarse. No pudimos dejarlos allí tan muertos, tan borrados, tan quemados, como una foto que se evapora al sol, como un retrato que se hace eterno, lavado por la lluvia de su despedida. Tuvimos que rearmar noche a noche sus rostros, sus bromas, sus gestos, sus tics nerviosos, sus enojos, sus risas. Nos obligamos a soñarlos porfiadamente, a recordar una y otra vez su manera de caminar, su especial forma de golpear la puerta o de sentarse cansados cuando llegaban de la calle, el trabajo, la universidad o el liceo. Nos obligamos a soñarlos como quien dibuja el rostro amado en el aire de un paisaje invisible, como quien regresa a la niñez y se esfuerza por rearmar continuamente un rompecabezas, un puzzle facial desbaratado en la última pieza por el golpetazo de la balacera. Y aún así, a pesar del viento frío que entra sin permiso por la puerta de par en par abierta, nos gusta dormirnos acunados
por la tibieza de su recuerdo. Nos gusta saber que cada noche los exhumaremos de ese pantano sin dirección, sin número, ni sur, ni nombre. No podría ser de otra manera. No podríamos vivir sin tocar en cada sueño la seda escarchada de sus cejas. No podríamos nunca mirar de frente si dejamos evaporar el perfume sangrado de su aliento. Por eso es que aprendimos a sobrevivir bailando la triste cueca de Chile con nuestros muertos. Los llevamos a todas partes como un cálido sol de sombra en el corazón. Con nosotros viven y van plateando lunar en nuestras canas rebeldes. Ellos son invitados de honor en nuestra mesa y con nosotros ríen y con nosotros cantan y bailan y comen y ven televisión y también apuntan a los cómplices cuando aparecen en la pantalla hablando de amnistía y reconciliación. Nuestros muertos están cada día más vivos, cada día más jóvenes, cada día más frescos, como si rejuvenecieran siempre en un eco subterráneo que los canta, en una canción de amor que los renace, en un temblor de abrazos y sudor de manos, donde no se seca la humedad porfiada de su recuerdo. Radio Tierra presentó Invítame a pecar. Quiero pecar contigo. Cancionero. Crónicas de Pedro Lemebel. Este proyecto cuenta con el apoyo del Fondo de Medios de Comunicación del Ministerio Secretaría General de Gobierno. Radio Tierra presenta Invítame a pecar. Quiero pecar contigo. Cancionero. No me importa pecar. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú conmigo. Claudia, Victoria, Poblete, Lásic. Osito de felpa, juguete de mi hijo. Al caer en mis manos el libro Mujeres Chilenas Detenidas, Desaparecidas, publicado el 8 de marzo de 1986, el Día Internacional de la Mujer, después de recorrer las caras nubladas de obreras, profesoras, estudiantes, modistas, dueñas de casa, secretarias o empleadas domésticas, que abanican con sus rostros el triste ojeo de estas páginas, me detengo sin querer en el último caso que documenta esta bitácora, el retrato de Claudia Victoria, la niña más joven que cierra aquella ronda de la muerte. Al mirar su foto y leer su edad de 8 meses al momento de la detención, pienso que es tan pequeña para llamarla detenida desaparecida. Creo que a esa edad nadie tiene un rostro fijo, nadie posee un rostro recordable, porque en esos primeros meses la vida no ha cicatrizado los rasgos que definen la máscara civil. A esa edad todas las guaguas se parecen, todas hacen pucheros y se ríen sin vergüenza
frente a una cámara fotográfica. Ninguna sabe, entonces, que su carita de manzana, mostrando las encías despobladas, es la última visión que se tendrá de ellas, el único documento en blanco y negro donde aparece y desaparece la nena, tan diminuta, tan graciosa y chiquitita, como para cargar en su frágil cuerpo la banda fúnebre que encinta el álbum familiar de América Latina. Osito de felpa. ¿Desde dónde se puede invocar una vida tan corta, la más desaparecida en su diminuto capullo, rasgado a tirones la noche del 28 de noviembre de 1978 en Buenos Aires, la ciudad donde vivía con su mamá argentina y su padre chileno, la pareja que intentaba anidarle un futuro feliz en esa capital callada por la dictadura porteña? Desde qué sueño infantil recuperarla, sobresaltada, bruscamente despierta por los bototos pateando la puerta, los enormes zapatos que entraron en su mundo pitufo, pisando los juguetes que le tenían sus papis en aquella Pascua, los zapatos de tanque milico, los pesados zapatones de gigante malo, quebrándole su cascabel, marchando sobre el estruendo de mamaderas, platos rotos, osos, muñecas y libros de cuentos deshojados, revoloteando en el vendaval estremecido por el brutal allanamiento. Esa noche, cuando vio por última vez su espacio cálido, desde donde la arrancaron sin permiso, en el infarto nocturno de oír los ecos de su madre apagándose por el túnel de algodón donde la desaparecieron. Osito de felpa. Al detenerme en la foto de Claudia Victoria, la pienso doblemente desaparecida en la multitud de guaguas que tienen la misma mueca juguetona para el diaporama del recuerdo. Y tal vez, si está viva, quizás adoptada por alguna familia militar que no podía tener hijos, se hace más oscura su desaparición, ahora como hija de 20 años, criada en el bando contrario, que le giró bruscamente su vida. Se hace imposible recuperarla para decirle la verdad, contarle un viejo cuento que se inició en Santiago de Chile, en el barrio de La Cisterna, cuando José Poblete, lisiado de las dos piernas, emigró a la Argentina para rehabilitarse. Y allí conoció a Gertrudis Lasic, con quien formó un hogar, y tuvieron una niña que crecía cada día más linda, mientras él estudiaba sociología y se movía entre los pasajeros de los trenes en su silla de ruedas, vendiendo cosas. Ambos participaban en un grupo de cristianos por la liberación. Ambos fueron detenidos con la beba y hasta el día de hoy no se conoce su paradero. Después, las abuelas de la niña dejaron los zapatos en la calle, buscando, preguntando por ellos en Campo de Marte, el Olimpo y Puente 12. Y siempre les dijeron lo mismo: no se sabe. No aparecen. A joder a otro lado, viejas.
Por ahí algo supieron de los chicos, a través de unos detenidos que los vieron en el Olimpo, aún con vida. Pero de la nena nadie tenía información. Se había esfumado en el aire de aquella noche de terror. Ni siquiera el cardenal Grasselli, el sucio monseñor alcahuete de las botas argentinas, supo dar razón en el desaparecimiento de Claudia Victoria y despidió a las abuelas con una hipócrita bendición en su elegante despacho de la Nunciatura. Por eso, la abuela chilena de la niña se integró a las abuelas de Plaza de Mayo. Solamente ella, porque la abuela argentina sucumbió en la inútil espera y se suicidó en Buenos Aires justo a los 3 años de ocurrido el hecho. Y de Claudia Victoria, la diminuta criatura impresa en la foto, nunca más se supo, y su amplia sonrisa dibujada en el papel es la misma cicatriz que une a los dos países, la misma costra de cordillera que hermana en la ausencia y el dolor. Osito de felpa, juguete de mi hijo, de mi chiquitito, que una madrugada se llevó el Señor. Al verte tan triste, creerás un sueño, que tu fiel amigo se nos haya ido para no volver. Tus ojos de vidrio no saben del llanto, del amargo llanto que prendió mis ojos desde que se fue. Osito de verdad, yo sé que lo extrañas, dame tus manitas, yo que fui su padre, tu amigo seré. Radio Tierra presentó Invítame a pecar. Quiero pecar contigo. Cancionero. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú conmigo. Este proyecto cuenta con el apoyo del Fondo de Medios de Comunicación del Ministerio Secretaría General de Gobierno. Invítame a pecar. Cancionero. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú conmigo. Din Rin. Del rock a la odisea narcista. De la misma época que Paul Anka, Frankie Avalon, Neil Sedaka y toda esa manga de afectados señoritos que cantaban rock de terno con humita, el gringo Dean Reed era un baladista famoso conquistando muñecas adolescentes con su repertorio emotivo que enlazaba a las parejas de fines de los 50, aquella generación de lirios y margaritas, pololos de media tarde, palomos de motoneta, adictos al chicle, la Coca-Cola y el hula hula, empaquetados coléricos de kermés que giraban con el mundo del tocadisco en el alma.
Dinrid o Dinrin, como le decían acá en Chile, había logrado pegar con varios éxitos mundiales, como No te tengo, No la dejes ir, Anabela y otros discos que aún suenan en programas del recuerdo. Su historia pudo llegar hasta allí, y el resto habría sido fácil, viviendo de las ganancias de aquella mermelada nostalgia. Pero el flaco Dean vio llegar los 60, y el mayo estudiantil le dio vueltas el disco de su ingenuo cantar. Vietcong, Nicaragua, Puerto Rico y Panamá le provocaron el asco que lo lanzó a una militancia política enrojecida por la bronca social. Entonces, Angela Davis, Joan Baez, Bob Dylan y muchos artistas norteamericanos formaron un frente crítico que rechazó la intervención del gobierno de Nixon en países débiles y expuestos a su prepotencia. Pero Dean, en esa hippie conocida historia, nunca fue tan protagónico, apenas un gringo activista que viajaba por el mundo denunciando derechos humanos atropellados. Por entonces, Chile vivía su experiencia de socialismo en democracia, y Dinrid no podía estar ajeno a tal experimento. Por eso vino a solidarizar con Allende y la Unidad Popular, y frente a la embajada norteamericana del Parque Forestal, lavó la bandera de Estados Unidos en protesta por Vietnam. Así lo recuerdo todavía, esa primera vez que lo vi, siendo yo un liceano. Lo vi con el trapo yanqui mojado entre las manos, frente a toda la prensa extranjera. Recuerdo vagamente los gritos, los discursos, las canciones por Vietnam, Laos y Camboya. Recuerdo su porte rubio entre las cabezas negras de los estudiantes. Y hasta ahí nomás me llega la memoria, porque vino el golpe y Dinrid, exiliado por el gobierno norteamericano, se asomaba a veces por la radio con su vieja balada de Teenagers. Después, ya en los 80, cuando la resistencia al régimen militar se camuflaba en grupos de arte que pasaban de contrabando el panfleto político, cuando se organizó el coordinador cultural con actores, poetas, pintores de la SECH, la APECH, Ciudarte y cuanta organización de artistas que participaban de aquellas tomas de la calle disfrazadas de acciones de arte. Allí, en la sociedad de escritores, lo volví a encontrar como un sting yankee, igual de solidario, igual de soñador, colorado con el vino caliente con que se brindaba por la libertad en esas peñas de la patria enferma. Le pedimos que cantara y él no se hizo de rogar, tomando la guitarra y entonando aquellas viejas notas de rock and roll de su también lejana juventud. Nunca más supimos de Dinrid, viajando de Cuba a la Unión Soviética y de África a Nicaragua, llevando por el mundo la cinta lacre de la revolución. Y entre tanto cambio y caídas de muro, entre tanto ocaso ideológico y surgimiento de las nuevas democracias conservadoras, entre tanto empacho neoliberal y abulias de mercado, un día nos llegó la noticia de su muerte en un accidente en moto. Todavía estaba joven el Dinrid de tanta batalla por la justicia, y esta crónica, enredada con la música sentimental de su recuerdo, solo pretende negarse al olvido de su fresca sonrisa, de su generosa pasión, que transó un cómodo futuro de estrella por el abrazo sin fronteras a los humildes de oprimido corazón. Thank you.
Radio Tierra presenta Invítame a pecar. Quiero pecar contigo. Cancionero. No me importa pecar. Crónicas de Pedro Lemebel. Si pecas tú conmigo. Con Gladys Marín en la ópera. Y es en estos días de candidaturas presidenciales y ofrecimientos múltiples de patria feliz para todos, cuando al pasar frente al Teatro Municipal, me acuerdo de mi querida Gladys, que tan luego se fue, dejándonos con un sabor amargo en la boca. Me acuerdo de ella y me cuesta asumir su partida. A veces despierto en la mañana, tomo el teléfono y me quedo con el gesto vacío de saberla ausente, porque vivimos tantas cosas en tan poco tiempo, como aquella vez cuando me llamó en la mañana para preguntarme: Pedro, ¿a ti te gusta la ópera? Como que gustarme no mucho, le contesté medio dormido. ¿Sabes que los trabajadores del Teatro Municipal nos invitaron a ver La Traviata? Y si quieres podemos ir juntos, me sugirió ella con su ternura habitual. Son los compañeros del teatro, gente habitual, gente súper buena onda. Además, es una manera de apoyarlos en sus demandas laborales. Pedrín, anda, di que bueno. Mira, en realidad nunca fui a la ópera. No tengo cultura operística y me dan risa esas señoras gordas que cantan como diucas. Pero si quieres te acompaño, chica. Así nos encontramos a la entrada del municipal y nos recibió la niña del sindicato con gran amabilidad y una acogedora sonrisa. Tienen una muy buena ubicación en platea, cuarta fila, nos insistió tomando a Gladys del brazo. Deberíamos haber traído las pieles, niña, le susurré al oído, mirando a las mujeres ricachas pavoneándose con sus zorros en el lujoso hall. Yo tengo un coipo medio pelado, me contestó ella con picardía, y yo un guarén desteñido, agregué encandilado, con las lámparas de cristal, las felpas rojas y los dorados principescos que decoran la gran sala. La gente saludaba a mi amiga con gran respeto. Yo la admiro mucho, aunque no pienso como usted, le dijo una mujer engalanada, haciendo sonar sus pulseras. Menos mal, le dije a Gladys, que con su mano en alto sonreía a la culta concurrencia. Un joven buen mozo nos acomodó en nuestros asientos, casi justo al bajar la luz, para iniciarse la ópera. ¿La Traviata es la misma historia de la Dama de las Camelias?, le pregunté a mi amiga, quien asintió con un gesto de silencio. Los cortinajes se abrieron y la gran orquesta retumbó con los sones de la introducción. El decorado fastuoso y el lujo del vestuario nos tenían al borde del infarto estético. En realidad es lindo esta huevada, niña, le comenté en voz baja a la Gladys, quien seguía la música moviendo levemente la cabeza. ¡Shh! Me hicieron callar desde atrás, y yo girando la cara
devolví un gesto de desprecio. «Pórtate bien», me susurró la Gladys con su ternura de maestra. Solo 5 o 10 minutos duró el primer acto. Las cortinas se cerraron y la gente salió a fumar o a tomarse un café. Nosotras también salimos comentando la emoción de esa primera escena. Mientras me fumaba un pucho, se acercó la niña del sindicato preguntándonos con extrema delicadeza qué tal nos parecía el desarrollo de La Traviata. «Es maravilloso, oye», le comentó Gladys con los ojos entornados. «Precioso», acentué yo, agradeciendo la invitación. Luego volvieron a apagarse las luces, se descorrieron los cortinajes y se dio inicio al segundo acto. Y otra vez los barítonos de frac y las sopranos y contraltos con vestidos crespos y redondos como torta de novia. En realidad no había mucha novedad. Y la trama cursi reiteraba los aullidos líricos del fatal amor. Después, a los 10 minutos, se cerraron las cortinas de nuevo y las luces se encendieron para que la gente saliera nuevamente al hall. Como a la quinta vez, Gladys no quiso salir y, aconsejándome con dulzura, dijo: «Anda tú nomás, Pedro, yo te espero aquí». Y en realidad, yo salía a vitrinear por si me pinchaba un bambino, pero casi no había jóvenes, solamente caballeros afirulados y unas locas regias que, abanicándose con el programa, me miraron con cara de asco. Al sonar el timbre de llamada, volví junto a la gladucha, que me miró con agotamiento. «¿Cuánto dura esta huevá?» «Como 3 horas», dijo la chica suspirando. Y luego me preguntó al oído: «¿Te gusta esto, Pedro?» «No, niña, estoy enfermo de lateado». Entonces, cuando apaguen las luces, salimos agachados por el pasillo para que no se den cuenta los compañeros del sindicato, niño. Y así lo hicimos. En la oscuridad nos tomamos de la mano y cuando vamos llegando a la puerta, nos encontramos a boca de jarro con la niña de la invitación. «No les gustó», nos dijo con tristeza. «De ninguna manera, oye, estamos súper entretenidos, pero tenemos una reunión muy importante», murmuró Gladys, despidiéndose con su mejor sonrisa. Y nos arrancamos del municipal, como chicas reacias a la cultura de salón. Igual fue bonito conocer estas elegancias, dije tomando a la gladucha del brazo. «Pero nosotras somos más folclóricas, Pedrín, y rockeras», agregué con una mirada rebelde. «Y cumbiancheras», acentuó mi reina, con su risa de cascabel, que me sigue sonando en el ayer, tan fresca y libertaria como una cascada de pájaros. Radio Tierra presentó: «Invítame a pecar, quiero pecar contigo». Cancionero, crónicas de Pedro Lemebel. Este proyecto cuenta con el apoyo del Fondo de Medios de Comunicación
del Ministerio Secretaría General de Gobierno. Cecilia, el platino trizado de una voz. Ella iba a ser la gran estrella de la canción chilena, que nunca tuvo la música popular de este país. Cecilia iba para grande, la chica Cecilia, como le gritaban las fans, repletando estadios en los años 60, embrujadas por el metal de su garganta. La incomparable, decía la prensa alabando su lírica, que imitaba a la mina, trinando, se ha puesto el sol en mi vida sin ti. Entonces estallaba la galería, y los plumeros de la barra eran una ola de mar a medianoche, una multitud que la seguía a todos lados, esperando incansables a la salida de los teatros para arrebatarle la foto autografiada que estrujaban en su colérico corazón. Corrían los 60 y el eco de las revoluciones hacía vibrar este hilo de mundo. De norte a sur, el cancionero radial era el telón de fondo que animaba los cambios sociales, en un mundo sentimental, hipnotizado por la utopía. Allí Cecilia era una reina de la engominada nueva ola, el violín mágico que cimbraba su cintura de avispa chillona al compás del twist. Escotes de corazón y vestiditos de encaje le prestaban el femenino encanto que encantaba multitudes, que hacía suspirar a la manga de admiradoras que amoldaban su lésbico andar en el vaivén bom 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 de un brillar mil estrellas, porque ella era una diosa del canto y su acento plateado giraba en los discos de oro que recibía por superventas. Su voz de cristal, que ganó el Festival de Viña y todo Chile la vio en televisión esa noche como una antorcha en un mar de gente, rodeada de tanto galán famoso que la prensa le colgaba de romance, y ella tímida contestando un quizás, quizás, que amordazaba su secreto. Amor, un amor, my love. Después llegaron los 70 y la estridencia rockera desgarró la balada pop de los ya no tan jóvenes coléricos. Muchos se fueron para la casa y otros se quedaron animando programas del recuerdo con el zapateo yea yea de la placa de dientes. Pero Cecilia aprovechó este cambio y tiró lejos los tacualtos y los vestidos de seda, y de la noche a la mañana apareció travestida de Elvis Presley, con buzo plateado y botas tejanas, enfrentó la nueva década con su pinta chula. Pero este país, hediondo de moral y tradición, no aceptó la estética chicana que evaporó el tul feminoide de la estrella. Por eso la lengua amarilla de la prensa la fue desprestigiando, hasta ahogar su trino en el vaso de alcohol que tomaba y seguía tomando, esperando inútil que el teléfono callado sonara por algún contrato. Sus fotos de niña buena se fueron ajando en la marquesina de los cabarets que tuvo que compartir con vedette de plumaje arrugado, pero allí siempre estuvo la barra incansable, las macorinas taconeando el tango de las rosas en el menguante de su luna clandestina, las chicas fieles de gran corazón que, embriagadas con el perfume barato de una corista, la aplaudían borrachas en la hostia pagana de esas pistas. Allí, en el clavel, con toque de queda, alguna lesbiana retrasaba la madrugada, entonando una vez más el bom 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 de la noche en dictadura sin estrellas. Y Cecilia, más vieja, más golpeada por la palidez del alba, insistía en pagar la tarifa del taxi con sus fotos, diciendo que ella era Cecilia, la incomparable. Está empezando a amanecer y termina. Negada por años en las pantallas, un empresario nostálgico juntó los vestigios de la nueva ola,
reflotando el twist lollipop de aquella adolescencia. Entonces la vimos nuevamente en televisión, enfundada por el vestidito recatado de la buena crianza, casi una señorita, casi temiendo ser pifiada por el bostezo del neoliberalismo, igual la música de su baño de mar a medianoche despertó las palmas amaestradas del público en el set televisivo. Ningún desmadre, nada de alcohol y mucho maquillaje, gritaba una productora rubia, contando los minutos que le faltaban para que Cecilia volviera a encontrarse con su país. 3, 2, 1, y con ustedes Cecilia, la anuncia el paquete de animador, como haciéndole un favor al presentarla. Entonces, el platino trizado de su voz aligera el peso de todos esos años que la estrella durmió en la calle, arropada por el recuerdo de los aplausos. Todas las penurias parecen esfumarse al calor de los reflectores que tajean su rostro ajado, pero rejuvenecido levemente en las huellas de su dulce canto. Subcomandante Marcos, ese corazón fugitivo de chapas. Tal vez porque supe de tu saludo al Frente Homosexual de Cataluña, donde una loca amiga recortó tu mirada de pasamontañas para pegarla en el telón blanco de su amor revolucionario. Quizás fue por eso, porque nunca tuvimos un Che Guevara propio, ni estrellas rojas en el amanecer nublado de Cuba, y la montaña sandinista nos resultó demasiado empinada para el delicado aguante mariposa. Quizás porque los héroes del marxismo macho nunca nos tuvieron paciencia y prefirieron bailar solos, ideológicamente solos, la ranchera baleada de su despedida. Por eso, querido Marcos, en esta esquina de la modernidad, donde se venden las causas minoritarias en un revoltijo de plumas, condones y sostenes feministas, ahora que tu México indio y pobre llega a Chile con peluca rubia de cambalache, traficada por Televisa, que reparte imágenes de acapulcos coloridos y mariachis tecno, la postal cuate, donde la vida se empaqueta en teleseries gritonas y festivales de bikinis, la mexicomanía, que consume el neoliberalismo chilensis, hartándose de tacos y enchiladas, los mismos pitucos que ayer odiaban tu marimba azteca, la nueva clase que saca pasajes para tostarse en Cancún, buscando un México light sin problemas sociales ni revueltas del pasado, menos esas guerrillas que ahuyentan la inversión extranjera, ni esos pequeños sueños de justicia que la modernidad etiqueta de nostalgia, porque el tercer mundo se totaliza capital y su luz metálica apenas eclipsa el fuego verde de tus ojos. Entonces, subcomandante, empuñas la 3030 y se levanta contigo el indiaje zapatista. Así fuera ayer, la rebelión tizna de pólvora la pantalla del noticiario, y la foresta de Chiapas es el nuevo pulso que despierta en un alboroto de pájaros, solo que no es ayer, y los pájaros son helicópteros que zumban por tu cabeza. No es ayer, lo repiten los ultimátum oficiales,
porque los Villas y Zapatas yacen pegados a los murales que fotografían los turistas, pero igual desafías el nuevo orden, igual sigues inventándole personajes a tu anonimato. Por allí declaras que fuiste travesti en Barcelona, traficante en Times Square y pirata aéreo en el Cairo, que nunca nadie vio con tu verdadero rostro, porque la revolución no debe tener un rostro, es un imaginario posible, un paisaje que se completa con el rostro amado, soñaba Gilles Deleuze. Solo conocemos selva que enmarca tu mirada, solo eso dejas ver, y ese color turquesa entre los ojos negros lo tildan de intruso agitador. Pero tú te ríes, diciendo que son lentes de contacto. Más bien tus ojos se burlan del ojo mayor, tratando de identificarte. Tus ojos verdes se mofan de la vigilancia, porque el poder necesita un rostro para clavetear tu foto recompensa. El poder se viste de caras para proclamar tu captura. Por eso, el fichaje mexicano improvisa una máscara y la reparte al mundo por Televisa, tranquilizando a los socios del NAFTA, enfatizando que la rebelión está controlada y ese tal Marcos está plenamente identificado. Y tú, escondido quién sabe dónde, contestas que no eres tan feo, que se guarde en ese Frankenstein para sus pesadillas. Pareciera que el corazón de Chiapas pende de un hilo. Mientras tanto, mi amiga loca de Barcelona retrasa su reloj, suspende la hora del noticiario, porque no quiere conocer tus ojos sin pasamontaña, no quiere ver la pendiente suave de tu mejilla, ni la lija tersa de tu barba, a medio crecer por los días y días, acosado por los perros del ejército mexicano, escondido, cansado, travestido de caminante que no duerme, que no puede pegar el sueño y sueña despierto, y los bellos ojos verdes, irritados por el polvo, aún chispean esmeraldas en los humos del emplumado amanecer. ¿A qué le tiras cuando sueñas, mexicano? Deja el tesoro que Cuauhtémoc fue enterrado. ¿Cuántos centavos se te escapan de la mano buscando un taxi que jamás te ha de llevar? Las noches escotadas de la tía Carlina. Como si fuera un pecado del ayer, un empresario rescató el mito dorado de la tía Carlina montando un espectáculo cómico como caricatura comercial del puterío latino. Pero esta cabrona pintarrajeada nada tiene que ver con la difunta mami, la señora Carlina Morales y sus niños, como ella les decía cariñosamente a los travestis, chicoteándole los escotes con la guasca que sujetaba en su pulsera. Porque no había nadie tan recta como la señora, nadie tan preocupada de la apariencia de los niños, revisando sus trucos, sus amarres de testículos, sus rellenos de busto cuando no existía la silicona, sus moños de nido y esos largos vestidos de lamé, arremangados en el rock de Bill Haley, porque a ella no le gustaba la minifalda. Era muy recatada en esas cosas, porque el salón siempre estaba lleno de gente fina, intelectuales y turistas, y más de algún diputado había pagado caro por ver un cuadro plástico, una porno real, en el reservado secreto, donde la india Patty ensartaba locas a vista y paciencia de los políticos que empinaban el vaso de Cuba Libre para resistir el impacto. El entonces tenía otro sabor para los viejos políticos que hoy recuerdan esas chimbas. Entonces,
El parlamento de calle Bandera era privilegiado en esas pistas. Del puente a la Carlina era un solo paso de mambo. Un brindis con la chicha de la piojera para seguir la farra donde la Carlina. Para ver el famoso baile de la Suzuki o el cascanueces de la Katy, que junto a sus compañeras formaron el Blue Ballet. Y casi se murió el club deportivo de la Universidad de Chile por el alcance de nombre. El Ballet Azul, tan popular como la revolución de Fidel. Si parecen mujeres, decía la señora de un senador poniéndose lentes para encontrar alguna presa, algún indicio de próstata en los apretados muslos. Pero quizás ese parecer hembras no dejaba contento al clan Marucho, que después de los aplausos debían volver al cuerpo afeitado. Por eso Chaucha a Chaucha, juntando las ganancias, volaron a París en busca de la operación que les hiciera el milagro. En Chile, la llegada de las botas apagó la brasa roja de calle Vivaceta y doña Carlina Morales se retiró a sus cuarteles de invierno. Decían que la doña ya no tenía santos en la corte, que con los milicos no se podía tratar, echando abajo la puerta, agarrando a culatazos a los niños, buscando por toda la casa a un diputado comunista que, decían, le habían dado asilo en el burdel. Eran intratables, botando los vasos, quebrando los espejos, llevándose a los niños vestidos de mujer con este frío a pata pelá y sin peluca, trotando en la noche negra del toque de queda. Todo depende cómo baile usted. Al llegar la democracia, confundidas con el exilio frufru que llegó de París, volvieron algunos vestigios del Blue Ballet, luciendo su metamorfosis. Con los dólares ganados en Europa, se instalaron en un fino local de nombre francés, donde la Candy Dubois canta Je ne regrette rien, sin querer recordar el ayer. Como si la operación que le cortó el pirulín también le hubiera cortado el pasado. Ahora solo habla de sus éxitos en la discoteca Oz, donde el cuiquerío aplaude el acento inoperable de su ronca voz. Todo Chile pudo verla en el Festival de Viña, en la coreografía del grupo La Ley, pero casi nadie se dio cuenta. Solamente sus viejas colegas de Vivaceta, las travestis, que todavía patinan la calle con la silicona a medio sujetar, la reconocieron levantando una ceja de envidia. En fin, no todas iban a ser reinas, y el neoliberalismo eligió las perlas más cursis del collar de la Carlina como adornos de su cartucho de estape. Y esos años dorados son un borroso recuerdo donde la política, la cultura y el placer sangoloteaban las cálidas noches de Vivaceta 127, donde aún existe la casa vacía, donde aún se escucha el chicote de la tía y los ecos nacarados de aquellos niños vestidos de mujer que trataban de tú. Venga a bailar, venga a gozar, con el compás, el cha-cha-cha. La tristeza de Bambi Zamorano. ¿Cuántas veces estando conmigo? Uno se va enamorando de verte por la tele, Zamorano. Te va queriendo al recorrer la ciudad y a cada paso toparse con tu carita de pobre. Uno te imagina tan solo, Bambi, en los estadios europeos llenos de rubios y se pregunta, ¿qué fue del cabro flaco de Maipú que correteaba la pelota en el potrero? Ese jilguero ojeroso que a pura paja soñaba el mundo, que de un día a otro saltó a la fama como estrella del fútbol, única meta de los chicos Pobla, que quieren ser astros del balón, con el bolsillo lleno y el corazón contento, que se fugan de la escuela y se ponen a pichanguear sofocados por las ansias de verse en la selección nacional, porque ellos saben que del barrio Rasca a la universidad hay un tajo difícil de saltar cuando hay tantas deudas y el salario apenas alcanza para los zapatos de fútbol, para que Iván no destruya los del colegio. Entonces,
nadie hubiera apostado por ti en esa población donde los vidrios corrían peligro. Nadie te hubiera pensado hablando con el rey de España a ti, que hiciste del juego una profesión pagada con dólares para llevarte a tu mamá a ese super departamento de Madrid lleno de máquinas automáticas que lo hacen todo, que la ponen ociosa y floja decorando el departamento con perritos y flores plásticas para no ser tragada por la modernidad europea. Su gusto de población, del pañito tejido para proteger el televisor para que no se raye. Su ternura que contrasta con la frialdad del lujo arribista, para que las vecinas de Maipú no la pelen, no digan que la mamá de Iván ahora es una vieja pituca cuando la ven por la tele entre picadas y orgullosas, comentando que Iván la tiene como una reina, que ya no se marea con los aviones, que sale a comprar sola en esos enormes supermercados, que Iván la pasea en su auto lujoso y a veces también le piden autógrafos. Pero aún así, ella no se acostumbra y soporta la nostalgia para que Iván no se sienta tan solo. Quizás, Bambi, aunque pasaste a ser un personaje, algo en ti no ha cambiado. Aún algo incierto acompleja tu risa, como si todavía soñaras y en cualquier momento el destino de pobre te fuera a pegar su coletazo. Hace algunos años ese miedo fue un calambre que no te dejaba meter el gol. Era una nube de polvo nublando el arco. Pasaban los meses, los partidos, la hinchada esperando el gol, Chile esperando que Bambán no dejara mal al país que le va tan bien en su economía. Se corrían rumores que el Real Madrid iba a devolver al sudaca. En Santiago las malas lenguas diciendo que era puro bluff, con sus ternos Pierre Cardin, las corbatas italianas, su peinado chulo y sus declaraciones con acento español de roto que se cree Julio Iglesias. Tenías a todo el país haciendo mandas para que se te pasara la depre. Los diarios publicaban un presunto hechizo, pero la verdad, Bambi, es que en ese tiempo viste el reverso de la fama. Supiste entonces que tus pantorrillas eran un futuro incierto, un pálido regreso sin gloria. Por eso un día cualquiera se te escapó el indio en un juego de piernas y el balazo de gol rajando la malla nuevamente. Y otra vez los aplausos, los aeropuertos, las cámaras y tanto cabro chico agarrándote la mano. Otra vez la prensa te retrata aéreo en las acrobacias. Reapareces fotografiado con una modelo taquilla que te cuelgan los chismes. Una Barbie rubia que contrasta con tu tipo feucho aindiado que contesta con vergüenza: solo somos amigos. Nadie sabe el nombre que hace crujir tu corazón, Bambi. Tampoco a nadie le interesa. Mientras sigas siendo la esperanza latina, la estrella de Maipú, que brilla triste y lejos de este país de largos sudores fríos. No voy a olvidarte, lo sabes bien, que no podría, pero tú, pero... Rosemary McPato de Harpa, las encías doradas del arte. Quizás porque nunca la realeza anidó en estos peladeros y por suerte su rancio olor estuvo lejos, al otro lado del mar, bailando sus valses vieneses. Tal vez por eso, en este fin de siglo, reaparece la nobleza empolvada por el estatus del arte, como si fuera un orgullo tener tan cerca a esas damas que se codean con el jet set, alabando el arte burgués, la pintura pituca de los remates, ese paisaje de París sobre la chimenea, mi linda, o ese mata upeliento que al caer la izquierda
subió de precio, porque todo cambia. Y por suerte el arte volvió a su hediondez de castillo, a su inutilidad decorativa sobre la mesita francesa, para que la empleada mapuche le pase el plumero al ritmo del minué. Porque la señora MacPato no puede vivir en estos arrabales sin los compases del violín. No puede soportar el inviaje sin escuchar los cornos peorros de su ópera. Porque ella ama tanto el ballet, que va del municipal al Bellas Artes, flotando del brazo de Pirulo Larraín. Ella es benefactora de la danza frufru y quiere educar a este país de rotos acostumbrados a la cumbia. Ella sueña con transformar a Santiago en otro Versalles y que hasta los pacos dirijan el tránsito en puntas de pie. Por eso ella va con su mueca estética por las galas del arte. A todos lados lleva su placa Pepsodent, repartiendo su risa triunfal para que este país amurrado pueda reírse de su derrota social. La señora MacPato dedica todo su tiempo al evento del arte. Corretea por las embajadas decorando sus salones con cortinajes y pavos reales para que los chilenos aprendan los gestos trululú de la aristocracia europea. Porque ella admira a la nobleza y se emociona con las rabias que pasa Isabel II por sus nueras putingas. Eso te pasa, Chabela, por meter a la plebe en la corte, piensa ella. Igual como pasó en la Unidad Popular, cuando Allende dejó entrar a la plebe al Teatro Municipal. Y estos picantes, pues oye, se mearon en la felpa de los asientos y dejaron todo hecho un asco, esa maravilla de la arquitectura nacional. Por eso ahora subimos los precios de las funciones de gala. Además, pareciera que los upelientos aprendieron modales en el exilio francés. Digo yo, porque hasta los socialistas dejaron el charango y le tomaron el gusto a la música clásica. Y también, para que no digan que una es tan injusta con la ignorancia, hay funciones a mediodía para la rotada, para que se cultive en el espíritu chabacano. Así, doña Rose Marie MacPato no se cansa en su afán de educar a la cultura pioja. Además, ella sabe que pese a todos sus esfuerzos, igual recibirá el malagradecido pago de Chile. Igual las viejas pobladoras la pelan cuando sale en la tele con su finura Chanel. Igual van a imitar sus modales de condesa cenando en palacio. Igual las viejas rotas se van a reír de ella, mascando el charquicán humilde de la pobreza. La señora MacPato sabe que este país es burlesco con cualquier forma de colonización cultural que pretenda refinar el barro de su miseria. Y no es que necesite una corte como gobierno y tantas princesas con cara de caballo que adornan las revistas del ocio clasista. Chile nunca necesitó un rey, y por eso los mapuches costó tanto ablandarle las mechas tiesas. Por eso la señora MacPato pierde el tiempo con su gestión artística. Aunque hay muchos artistas mendigos de cóctel que le hacen creer que este país necesita un blanqueamiento cultural, y simulan escuchar atentos sus teorías estéticas del primer mundo, pero solo fingen estar de acuerdo con ella mientras mascan el canapé de langosta en la exposición, mientras celebran sus chistes cuicos y su trivial simpatía de sangre azul. Pero en este suelo nadie se ríe tanto, señora MacPato.
Hay muchas caries, hay mucha sombra que opaca la historia. Por eso quizás esos artistas comparten las burbujas de su champán para agarrar un par de chauchas, para que usted le dé la pega de peinar a sus perros quizás, para que usted crea que este país perejil comparte la mueca risueña de su calavera cultural. El milagro blanco. En Santiago está nevando. Como si bastara estirar la mano para tocar la cordillera, pero no es así, porque esas cumbres de la patria están lejos y solo se reparten para la plebe en la postal de la caja de fósforos. La cordillera, ese murallón que le da a esta ciudad ese aire europeo tan elegante, que contrasta con la periferia de latas y barriales. La cordillera tan inalcanzable para la piojada santiaguina, que nunca ha subido a Valle Nevado, que jamás ha pensado en vacaciones de invierno, anegados con la lluvia hasta el cogote. Los pobres de Santiago, que siempre han mirado ese paisaje ajeno como de otro país, un país donde los niños rubios dan volteretas en sus trineos, donde los ricos se deslizan como cisnes sacándose la cresta aprendiendo a esquiar. Un paisaje de pinos nevados que solo conocen por las tarjetas de Pascua y la serie de Heidi en la televisión. Un jardín de hielo donde los tigres de la economía lucen sus parcas Montana, sus gafas Ray-Ban y ese exquisito bronceado color canela que lucen las pieles regias en pleno invierno. Así, la nieve solo cae en la precordillera, donde anida la burguesía, y rara vez ese algodón clasista se extiende al resto de Santiago. Y cuando ocurre, cuando el aliento infantil humea bajo cero en la pobla lluviosa, cuando los enanos boquiabiertos contemplan el milagro de las nubes pelechando, no hay quien los detenga, corriendo, jugando, comiendo esos hilos de hielo que van cubriendo la miseria con su carpa de gasa. Esa pelucilla mezquina que recogen con sus manitas moradas, juntándola con barro para hacer sus monos sucios, sus monos grotescos, sus monos desnutridos, que jamás serán promoción de Chile para el mercado turista. Sus muñecos pobres, entristecidos por la lluvia que sigue cayendo, la lluvia mugrienta que se lleva rápido el milagro de la nieve. Y por suerte, dicen las viejas, dejó de nevar. En el agua de sus ojos se bañaba el verde claro. Por suerte dejó de nevar, dicen las viejas con sabiduría, entrando a los niños y cerrando la puerta, porque si sigue, la fiesta blanca será tragedia, cuando se manda a guardar bajo el techo de fonolas con el peso del hielo. Por suerte la nieve es del barrio alto,
y que siga cayendo allá, que tienen techos firmes, porque aquí ya es mucho soportar los aguaceros, las alcantarillas tapadas y los mojones nadando en el chocolate de la inundación. Ya es mucho barro y la lluvia deja de ser poética cuando se desborda el canal y arrastra los cuatro palos de la rancha. Y hay que salvar al menos la tele a color para ver a Don Francisco calientito allá en Miami. Después vienen las visitadoras y las cámaras de la televisión que meten su ojo copuchento, sapeando, mostrando a todo el país nuestra intimidad de cachivaches mojados. Y es como un segundo aluvión de reflectores que ni siquiera piden permiso y se meten así nomás, dando órdenes con sus parcas gruesas y su acento universitario, diciendo que ni siquiera nos peinemos, que así estamos bien, feos, sucios y chascones, para dar lástima en el noticiario de la compasión pública. Y más encima la nieve. ¿Para qué queremos nieve aunque se vea bonita, si deja todo mojado y después vienen las toses y las pulmonías de los cabros chicos? Total, para la Pascua llenamos de algodón el arbolito y ya está. Si hay niños como Luchín. Entonces, el festejo de la nieve, que en una parte de la ciudad es gratitud deportiva, en otra es drama y destrucción. El mismo aletazo helado que arranca de cuajo el techo de algunos, para otros, en la parva o farellones, es un bostezo felino que mira caer los copos tras la ventana, al calor de la chimenea. Los ve caer indiferente, como si fueran monedas de reserva en un país que triunfa en su economía. Ve caer los copos pensando que por suerte la televisión está apagada, porque allá abajo la ciudad se rebalsa de damnificados que deprimen la afelpada tibieza de su letargo invernal. Con la pelota de trapo, con el gato y con el perro, el caballo lo mira. Rafael, la burla hecha canción. Nada se termina, todo vuelve a comenzar. Casi una fumarola del cantar popular, que ha resistido por décadas el ventarrón de chismes y caricaturas, la estrella española más imitada por los humoristas, la burla hecha canción, la parodia amanerada que sobrepasa la copia de discos y compact. Si hasta los cabros chicos saben el chiste y dicen ¡ay, Rafael!, cuando quieren reírse de un amiguito más delicado. No tiene importancia lo de ayer. Rafael Martos, que apareció tan sencillo y provinciano por allá en los 60, cuando la balada pop era favorita en la madre patria de Franco. En esa España franquista, su romancero marucho venía bien. Era un analgésico frente a Serrat, Paco Ibáñez y todos esos chascones de izquierda que querían la revuelta. Allí hizo su estreno Rafael, arrancando suspiros a las niñas con su imagen de joven demasiado sentimental, cantando «Cierro mis ojos para que tú puedas hacer lo que quieras conmigo». Pero esas letras inflamadas de deseo eran de Manuel Alejandro, un compositor que junto a Rafa hicieron la dupla triunfadora, la pareja que sonaba en los pelambres del cotorreo discográfico, como si compositor y cantante se entrelazaran en los surcos del long play, como si música y voz bailaran juntos, girando apretados en ese «cierro mis ojos para que tus dedos corran por mi piel». Hablemos del amor, una
Entonces, Herniño filmaba películas de galán, repletando estadios con esas fans molestosas que no lo dejaban tranquilo, que todo el día se lo pasaban detrás de sus pasos, y hasta en el baño encontraba una admiradora sapeando por la ventana, que cerraba de sopetón en sus narices, pero ellas igual seguían encandiladas con aquel que cada noche te persigue. Pasando de conquistador, movía las fibras maternales de las mujeres, encantadas con su cortejo ambiguo, con su especial desafío de cantar digan lo que digan, pero dijeran lo que dijeran, y frente al futuro de su carrera, igual tuvo que casarse con una bella de la nobleza, tapándole la boca a todos esos malpensados que tragaron saliva al ver la foto de Rafa, con mujer y rodeado de hijos, como segunda familia real. Con la franquicia de su boda se acallaron las malas lenguas, y el astro pudo desplegar tranquilo las trenzas de su actuación. Incorporó el baile y el folclore latinoamericano, fragilizando su tradición política con su afectada vocalización. En Chile, ante la mirada preocupada de la izquierda, hizo una interpretación de Violeta Parra, amariconando el Gracias a la Vida de la finada con el joteo de sus setas. Te lo llevaste todo, el poncho y la guitarra, el verso y la palabra. Sin duda que a pesar de la homofobia de sus enemigos, el delicado timbre vocal de Rafael se ha impuesto como un estilo personal que logró incrustarse en el corazón del cancionero popular, sin cambiar ni una nota, ni transar con la caricatura viril que la moral del mercado discográfico le imponía. Rafa ha usado esa presión para diferenciar su personaje de los Iglesias y Rodríguez. Rafael ha hecho una producción de su propio chiste, devolviendo la burla, revirtiendo la mofa de sus imitadores al acentuar los pestañazos de su canto, las guaripolas aladas de su baile, al refinar el plumereo de su gestualidad, porque al fin y al cabo, él mismo se mimetiza en la pirueta colifrunci de su actuación. Él mismo es su mejor copia, que deja a los humoristas que lo remedan como tontos de segunda fila. Tu amor de noche me lleva. Herniño, ya canoso y entrado en años, se ríe de las risas, y eso es un elogio para las tres décadas que se ha mantenido en el top musical a toda resistencia. Es un tributo que le rindieron en Venezuela por cadena de televisión, y cuando le pidieron que firmara el libro de las estrellas, Rafa se sentó en el libro, estampando sus nalgas ajadas a los Hollywood para todo Hispanoamérica. Últimamente, en la elección presidencial española, Rafa le dio su apoyo a Aznar y dijo que por fin se le hacía justicia al general Franco. Pero las opiniones políticas y reaccionarias de Rafa a nadie le importan, menos a las mujeres, que lo adoran como a un niño senil y travieso. El resto, ¿qué sabe nadie lo que a Rafa le gusta o no le gusta en el amor? Que lo eres todo para mí. De noche sueño nuestro ayer. Y cuando me llega el despertar. Carta a Liz Taylor o Esmeraldas Egipcias para AZT. Querida Elizabeth, sin saber si esta carta irá a ser leída por el calipso de tus ojos, y más aún, conociendo tu apretada agenda, me permito sumarme a la multitud de enfermos de sida que te escriben para solicitarte algo, tal vez un rizo de tu pelo, un autógrafo, una blonda de tu enagua, no sé. Cualquier cosa que nos permita morir sabiendo que tú recibiste el mensaje.
El caso es que yo no quiero morir, ni recibir un autógrafo impreso, nada de eso. Solamente una esmeralda de tu corona de Cleopatra, que según supe eran verdaderas, tan auténticas que una sola podría alargarme la vida por unos años más. Apuro, acétate. No quiero presionarte con lágrimas de maricocodrilo moribundo, tampoco despojarte de ese querido recuerdo, quizás permitirte liberarte de esas gemas que a la larga trae la maldición faraónica y trae mala suerte. Incitan a los ladrones a saquear tu casa, y no es broma. Tú recuerdas lo de Sharon Tate, no fue nada de gracioso. Además, los pelambres del ambiente, las víboras diciendo que las joyas se te pierden en las arrugas, que ya no te queda cuello con tanta zarandaja, que una reina debe ser sobria, que a tu edad el esplendor de los zafiros compiten con la celulitis. En fin, habiendo tanto hambriento, tú te paseas de alhaja en alhaja, que Julio Iglesias quedó turnio con tanto brillo, que los cheques para la causa SIDA que tú regalas con tanta devoción se quedan enredados en los dedos que trafican la plaga. Y dicen, fíjate, que tu piedad es pura pantalla, nada más que promoción, como el símbolo que diseñó la Yoko Ono para la campaña, esa cintita roja que los maricas pobres la usan de plástico taiwanés y las ricas de oro con rubíes, que más parece una horca el lacito ese, un detector para saber quién tiene el premio. Tú sabes, la gente es tan peladora, hasta han dicho que tú eres portadora, por eso la baja de peso. Basta mirar las fotos de hace algunos años, no había modelito que te entrara, y ahora tanto amor con los homosexuales positivos, tanto cariño por ese Jackson, el Cristo Pop, que canta, dejad que los niños vengan a mí. Mira tú, ¿de dónde tanta adhesión? Tanto cariño por las locas, como la Lisa Minnelli, la Bárbara Streisand y la María Félix. Todas esas señoras que amamantan a las locas como perritos regalones, como si las maricas fueran fetiches de uso coqueto, como si fueran el último fulgor de una Atlántida sumergida. Imagínate tú, y sin embargo con las lesbianas ni pío, cuando debiera ser al revés, dicen ellas, primero la solidaridad con el género, antes que nada la caridad por casa, y luego las locas, si hasta les tienen un apodo a las ricas y famosas que andan para arriba y para abajo con sus modistos y peluqueros. Yo creo, Liz, que es pura pica. Nada más que envidia, porque ellas no pueden y ustedes las divas no las toman en cuenta. Además, los colas tenemos corazón de estrella y alma de platino. Por eso la cercanía, por eso la confianza que tengo para pedirte este favor. Si es que tú quieres, si no te importa mucho, te estaré eternamente agradecida. Acuérdate, una esmeralda chiquitita, de pocos quilates, que no se note mucho cuando la saquen de la corona. Total, tú tienes esas turquesas para mirar que encandilan cualquier resplandor. Yo soy de Chile, mándamela a la dirección del remitente. Tú no conoces este país. Dicen que hay mucha plata, pero no se ve por ningún lado. Tu admirador, forever. My arms, I'll never use them. Your goodbye left me with eyes that cry. Las caricaturas me hacen llorar. Estaba sola y entré a la primera función.
Mucho cuesta recordar a la gotita con jumper del liceo, acompañando a su mamá en la feria libre del barrio. Apenas una mocosa que vivía en esas casas de clase media en San Miguel, cuando esa comuna brava era el territorio revolucionario de los hermanos Palestro, el único lugar en Chile donde había un monumento al Che Guevara, en el Parque Gran Avenida, casi frente al colegio donde estudiaba la Benavides, la chiquilla de ojos soñadores, que desde chica fue graciosa, como una Shirley Temple nacida para el show. Desde Loncoche, su pueblo natal, ella venía pintada para estrella de la nueva ola, con su carita de ángel entonando esas tontas canciones que endulzaban los años 60, del caramelo al corazón. Ayer me asomé a la ventana, cayó una gota, me dio mucha pena, ¿saben por qué? Porque era una gotita, una sola gota. La gotita era un modelo de ternura, la niña virginal que cantaba en la matiné de los shows radiales, la simpatía adolescente que aparecía en la portada de la revista Ritmo cuando a los jóvenes coléricos los despeinó la ventolera del desacatado rock and roll. Pero la balada pop de la gotita nunca fue estridencia. Su cancioncita repetía el idilio quinceañero del muchacho malo, mi mal amor, y nunca se contagió con ninguna letra irreverente. Así, su blanda dulzura conquistó a todos los papis de aquella época, que soñaban que sus niñas fueran así, igual de amorosas, rosadamente tiernas, diferentes a esas cabras locas que se arrancaban el pelo gritando por Elvis o los Beatles. La gotita de entonces parecía una princesita hecha para el altar cuando se casó enamoradamente de blanco con el cantante Pat Henry y juntos hicieron la noticia colorín colorado que llenó las páginas de la prensa. Fueron muy felices, tuvieron hijos y la historia de la gotita pudo pasar por el zapatito roto de un libro de cuentos que se cierra mágico y tradicional con campanas y azahares. Pero al correr los años, la noticia de la separación conmovió a la opinión pública que tanto se había encariñado con ese ideal de pareja. La gotita quedaba sola con sus hijas porque el ingrato marido partió a México dejándola abandonada, ahogándose en un mar de llanto. Siempre dices que sientes algo por mí, algo llamado amor, pero confiesa. Entonces, nadie pensaba que ella se iba a reponer tan rápido. Tampoco nadie imaginó que cambiaría su estilo, reapareciendo en la tele como showwoman y después en el Happening con Ja, un programa chistoso cargado a la derecha que le hacía gracias al régimen militar con su humor grueso y de poca imaginación, esos oscuros años de la dictadura. Allí en la televisión, la Benavides invirtió la timidez de la gotita interpretando caricaturas de mujeres fatales y solteronas como la tía Tute, la secretaria vieja y otras, y lo hizo bien, conquistándose al público chileno que tanto ama la ridiculización de sus personajes populares. De todas sus interpretaciones, la más famosa es la Cuatro Dientes, que ahora triunfa en Miami y que hace varios años hizo llorar a todo Chile en el Festival de Viña. La popular Cuatro, una Lola proleta que se le cae el cassette cuando habla silbando por los hoyos pintados de sus caries dentales. Pero resulta que las mujeres pobres no hablan así, tampoco son tan dulcemente brutas y menos se visten con esos trapos pasados de moda. Ese personaje
solo existe en la cabeza de la Benavides y en la tontera de un país que goza con el chiste fácil que humilla a los débiles. Las caricaturas me hacen llorar. Estaba sola. Durante los años triunfales de su carrera humorística, nada se sabía de su vida privada, hasta aparecer la noticia que la Benavides había quedado viuda de su segundo matrimonio. Lo curioso fue que nadie conocía a ese segundo marido, hasta leer el diario y enterarse que era un agente de la CNI muerto de un balazo por el hijo del general Contreras. En un confuso lío de faldas, decía la prensa. Había ocurrido en una fiesta, al más puro estilo película western, entre vimes y diretes. ¿Qué te creí? Que porque soy hijo del jefe, que no te tengo miedo, que sale pa' afuera, que dispara, weón, que toma. Y el ex marido de la Benavides cayó muerto al suelo en cámara lenta, como si fuera una escena del Happening con Ja. Sin cámaras ni luces, pero muy en serio. Entonces, el mamito, con su frialdad de siempre, sopló el cañón de su arma, alegó defensa propia apoyado por los testigos de la fiesta, salió libre y todo volvió a ser como antes. Más bien, casi todo, porque se supo el secreto de la Benavides, que en todos esos años nunca había opinado de política. Me hace llorar. Ay, el cine triste. Entonces, otra vez vimos sus grandes ojos llorosos en las páginas de los diarios. Otra vez la vimos interpretando su viejo papel de gotita adolescente, dramáticamente cómica, insoportablemente frágil, dudosamente engañada, como si toda su vida se resumiera en una frase de su ingenua canción. Las caricaturas siempre me hacen llorar.